Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хам дьоно. Күммүт лаппа уһаан, билигин бу сарсыарда 8 буола илик. Ол илин саҕахха кытара кыыһан, былыт быыһынан, кыра былыт быыһынан үрүҥ күммүт өрө көтөҕүллэн таххан эрэр. Эмиэ биир саҥа күн үүммүтүн орто туруу бараан дойдуга үлэ-хамнас күөстүү оргуйаары, дьон-сэргэ үлэ-хамнаска турунаары сарсыарданы көрсөллөрүн кэрэһилээн кэрэ көстүү, үтүө-мааны көстүү. Онно сөп түбэһиннэрэн дьэ бу видео устарга сананным. Бастатан туран, биллэрии тиэрдиэм, кулун тутар икки күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Балыктаах бөһүөлэгэр, Мэҥэ нэһилиэгэр тыа сирэ ис турук биһигэ диэн тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Бу тэрээһин буоллаҕына ис турукка үөрэх, иһиллэнии, сэһэргэһии, араас дьону кытта билсии, икки сыллааҕыта ыытыллыбыт билиибин-көрүүбүн бар дьоммор аныыбын диэн тэрээһиҥҥэ майгынныыр ис хоһооно буолуоҕа дии саныыбын. Хайдах буолуон бу олох чуолкай киһи билигин этэр кыаҕа суох. Хайда таххан кэлэринэн, ол гынан баран быһырыыга эр дьоҥҥо уонна дьахталларга тус-туһунан түһүлгэ тэриллиэҕэ. Тоҕо диэтэххэ манна оттон айылҕабыт быһыытынан араастаһабыт, атын-атын эйгэлээхпит. Онно бу сүрүн кэпсэтиибит буоллаҕына да бары тыа сириттэн төрүттээх-уустаах, силистээх, мутуктаах дьоммут. Ол иһин онтон күүс-күдэх ылабыт. Ону дьэ билиҥҥи кэмҥэ бу тыа сиригэр хайдах гынан төннөбүт диэн. Сүрдээх элбэх киһи билигин куоракка киирэн олоробут. Биллэн турар, аныгы олох ирдэбилинэн ипотека, кредит уонна үлэ-хамнас буолан билэбин бу үлэҕэ-хамнаска киирэн хаалбыт киһи уонна кредиккэ, ипотекаҕа айаммыт киһи өй-санаата букатын уларыйан хаалар. Бэйэм инник үлэлии сылдьыбыт киһибин, итини билэбин, тэрилтэҕэ үлэлиир диэн хайдаҕын, салайааччы буолар диэн хайдаҕын, ону барытын эппинэн-иһимминэн амсайбыт киһибин. Онон бу Бу биһи дьахтар уонна эр киһи эрэ диэн атылыы буолбакка өссө саас быһыытынан эмиэ бэйэбит ханнык һааска сылдьарбытынан эмиэ уратылаһабыт. Билигин холобура мин санаан көрөбүн, бэйэбин 28-таах, 29-таах уруккубун билигин көрсөрүм эбитэ буоллар, төһө өйдөһөрбүт эбитэ буолла диэммин санаалар киирээччилэр. Онно букатын атын өйдөөх-санаалаах киһи. Ону мин омнуолаабаппын, ону мин бэйэбин төрүт туох да диэн буруйдаабаппын. Тоҕо диэтэххэ, кэм-кэрдии быһыытынан киһи олоҕу амсайыахтаах, билиэхтээх. Ону дьэ көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит, биһи өйдүөхтээхпит. Үксүгэр биһи арый даҕаны ааспытын сиппит дьон эдэр дьонтон, оҕолортон ирдэбилбит арый даҕаны дьэ сыыһа диэххэ табыллыбат буолан баран күүркэтиилээх оҕус буолуон сөп. Эдэр сылдьан бэйэбит хайдах Сылдьыбыппытын иһин төрүт умнан биһэбит, мэлдьэһэн биһэбит арыт ардыгар уонна билигин кэлэммит кинилэртэн дьэ бу бэйэбит бу сааспытыттан ааспытыгар олоҕуран онтон көрөн ирдэбиллэри туруора сатыырбыт эмиэ баар буолааччы. Ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт уонна бу тыа сиригэр Киһи киһитийэр, биллэн турар, хайа баҕарар омук этэр. Бу айылҕаҕа чугас киһи, айылҕаҕа чугас норуот, айылҕаҕа чугас омук. Бу киһилии майгыта быдан күүстээх буолар. Хайа баҕарар дойдуга хоту уонна соҕуруу диэн киирсиилэр баар буолаллар. Холобура, илиҥҥи, арҕааҥҥы диэн өйдөбүллэр эмиэ бааллар. Холобура, дьэ ити соҕуруу Кореяны ылыҥ, хотугу Кореяны ылыҥ эбэтэр хотугу Вьетнам, хотугу Корея, хотугу Вьетнам, хотугу соҕуруу Вьетнам диэн ити эмиэ арахсыылара ити курдук Америкаҕа кытта баар итинник арахсыы. Бу Россия бөҕөтүн эмиэ үрдээн бу өй-санаа өттүнэн, ис турук өттүнэн уратылаһар. Хайа баҕарар дойду хоту уонна Казахстаны да ылан көрүҥ, чугастыы билэрдиин этэбин, история биллэрин. Хайа баҕарар сиргэ баар хотугу уонна соҕурууҥҥу диэн. Соҕуруу диэн оттон мин өйдүөхпэр соҕурар диэн умнуллан хаалбыт тыл буолуон сөп, киһи этэ-иһиинэ соҕуран. Солоҕурар диэн холобура өйдөбүл баар. Ол курдук киһи этэ-иһиинэ соҕуран, хаана-иһиинэ соҕуран мөлтүүр-ахсыыр дойдута диэн буолуон сөп. Бу тымныы бэһиитин уһугуннарар, тымныы киһини киһититэр, тымныы киһини кыылын уһугуннарар, сылгытытар, Мандар Уус эппитин курдук аан бастатан туран киһи сылгытыйар, онтон кыыллыйар, онтон киһитийэр, ол айылҕа аһарыттан хара буолар. Таас дьиэ иһигэр симиллэн олордоххо, биллэн туран ол хайдах даҕаны кэлбэт. Онон ол таас дьиэ куһаҕан диэн буолбатах, билигин биһиги таас дьиэҕэ олорон эрэммит, өй-санаа өттүнэн эппити-сииммитин эрчийэммит, өйдөөн, санаан, эрчийэн Онно дьулуһуохтаахпыт уонна бу хоту дойдубут тымныы, тыйыс, хайа даҕаны сиргэ суох, бу сир хайа даҕаны муннугар суох бу маннык тыйыс дойдуга дьон олорор. Сахалар диэн улаханнык этэн, улаханнык саҥаран Төһө даҕаны түөспүтүн охсумматарбыт даҕаны бэйэбитин билинэр. Бу бэйэни билинэр диэн киэбирэр диэнтэн букатын атын. Ону өйдүөх тустаахпыт. Бэйэтин билиммит киһи холку буолар. Бэйэтин билиммит киһи сымнаҕас буолар дьоҥҥо-сэргэҕэ. Онтон киэбирэр киһи ол аата бэйэтин билинэ илик. Ол аата кыбыста сылдьар киһи. Ити арааһынай өҥнөөх-түүлээх буола сатааһын, арааһынай курутуой буола сатааһын, таныгылыы тылынан эттэххэ, барыта кыбыстыыттан таххар. Биһи оҕолорбутун билигин инник иитэн кэллибит. Бу отучча сыл устатын тухары бэйэбит эмиэ онно иитиллэн кэллибит, бары дьэ курутуой буола сатыыбыт. Эмиэрикэ киинэлэрэ тотуһуон сыллардаах бастаан кэлбиттэригэр батыһа сылдьан биһи көрөр этибит. Видеолары ол өйгө-санааҕа хайдах охсорун улаханнык толкуйдуур суох буолар этэ. Онтон кэнники өттө билигин дьэ өйдүүбүт. Киинэ диэн киһиэхэ наһаа улаханнык киһини наһаа улаханнык иитэр суолталаах. Өйгүн-санааҕын сааһылыыр, өйгүн-санааҕын үрэйэр. Киинэ араастаан дьайыан сөп. Мин өйдүүбүн манна бу биһигиттэн чугас тоҕус сыллардаах биир эдэр киһи видео көрөн баран наһаа олох чугастык маны сүрэҕэр киллэрэн баран бэйэтин бэйэтин уматынан турардаах. Оннук кытта буолар, оннук күүскэ эмиэ хаарыйыан сөп киһини. Киһи уйулҕата чарааһы сылдьар кэмигэр, киһи уйулҕата мөлтүү сылдьар кэмигэр эбэтэр киинэ улаханнык ылларан киһи уйадыйар кэмигэр, арыллан биэрэр кэмҥэр дьэ бу эйиэхэ нейролингвистическое программирование диэн баар. Ону киинэ наһаа күүскэ оҥорор. Онтон биһи холобура бу сахалар эмиэ омук быһыытынан киинэбит иһин балай даҕаны таҕыста. Онон киэн туттабыт. Ол гынан баран мин саныахпар биһиэнэ киинэбит иитэр өттө хитэтэ суох, олох мөлтөх диир табыллыбат. Ол Тоҕо диир диир буоллахха, чэ холобура сериаллары ылан көрдөххө, манна бу киһилии ыал эйгэтин өрө тутуу диэн төрүт суоҕун кэриэтэ. Түс-бас аҕалаах, холку таптыыр ийэлээх, дьонун ытыктыыр оҕолордоох, Оннук саха ыалын уобараһын бу киинэ улаханнык арыйа илик. Эбэтэр толлубат-саллыбат, норуотун туһугар бэйэтин харыстаммат эр киһи уобараһа бу Бу биһи киинэлэрбитигэр баар дуо? Көссүүлэһии баар сериалларга. Хаччыга ымсыырыы баар. Биллэн турар, оттон итини оҥорбут дьон бу омсолоох өттүн көрдөрөбүт, куһаҕан өттүн көрдөрөбүт, инник буолбатыннар диэн үөрэтэбит диэн этиэхтэрин сөп. Ол гынан баран итиннэ хайаан даҕаны бу геройдар диэн бааллар дьэ биһи оскуолаҕа бары үөрэммит дьон дьоммут. Омсолоох герой, уонна сүрүн герой диэн баар буолуохтаах. Ону сүрүн геройдарбыт биһиэннэрэ кимнээхтэрий бу сериалларбытыгар? Бу уонна үтүөтэ, кыайыыта ханан баарый? Эр киһи эр киһилии туруктаах, дьахтар дьахтардыы аһаҕас, холку, майгылаах буолуута бу биһиги кинилэрбитигэр төһө арылларый? Ол туһунан толкуйдаан көрөр кэм кэллэ дии саныыбын мин. Халалта да таһымыгар. Биһи патриотизм дии-диибит, холобура этэбит уонна да билигин холобура киинэлэрбитин ылан көрдөхпүтүнэ үксүгэр хаһыытыы сылдьар дьахталлар. Ону оҕо көрө сылдьан дьахтар бу ийэ кэргэнигэр хаһыытыахтаах эбит диэн өйдөбүл үөскээн хаалар курдук хайдах эрэ мин саныахпар. Ити олох сыыһа түктэри өйдөбүл. Эр киһи уоран арыгылыыр, онтон күлэбит. Таххан мууска олорон тоҥон хаалан дьиэтигэр киирэн эр киһи быһыытынан, хаһаайын быһыытынан дьонун көрсөн, ыалдьыттарын көрсөн киһилии иһиэрдээхтик аһыыра-иһиирэ күлүү гынан көрдөрөбүт, биллэн турар. Ол гынан баран онтон күлэбит ээ. Күлэбит, үөрэбит. Онтукпут омсолоох герой курдук буолбакка, хайда эрэ сүрүн геройга майгыннаан киирэн барар. Онон бэйэ-бэйэбитин элэктэһэбит курдук буолан баран итикпэ хайда эрэ маннык оонньууга-күлүүгэ кубулуйан аанньа ахтыбат буолуу курдук үөскээн киирэн барар. Олоҕу аанньа ахтыбат, бу дьиэ кэргэн сыһыанын аанньа ахтыбат. Оннук буолуохтааҕын курдук өйдөбүл маннык дьапталҕаланан, сүрүннэнэн оҥоһуллан киирэн барар этэ кутталлаах уол мин саныахпар. Оччото суох уол. Итини мин саныахпар көрөр кэм кэллэ. Бааллар, биллэн турар, үчүгэй киинэлэр. Кэрэни көрбүт диэн, мин үрдүбэр күн киирбэт диэн баҕарыттан ааттарын арый сыыһа этэрим буолуо ити көрбүтүм ыраатта. Тойон кыыл диэн ол гынан баран күүстээх эр киһи бу толлубат, саллыбат эр киһи аҕа баһылык. Ону тэҥэ холку, киэҥ майгылаах ийэ, ойох, бу эдьиий балыс оруолун эмиэ көрдөрөр хайаан даҕаны эмэ саныахпар ити бу иитэр сүрүн оруолун биһи көрүөх тустаахпыт. Итиннэ буоллаҕына хайда эрэ биһи аһары баран хаалабыт бэйэбит өттүбүтүттэн өйдөбүл үөскээн кэлбэт курдук, онтон дьэ былаас күһэйдэҕинэ гиннээтэҕинэ дьэ билин цензура олохтонноҕуна оччоҕуна эрэ дьэ өйдөнүөх курдук. Ол сыыһа буоллаҕа дии, үөһэттэн күһэйии быһыытынан. Аны цензура олохтонноҕуна туох да барытын тутуһуу-хабыһыы буоллаҕына эмиэ оччото суох буолар. Оччоҕуна айар тутар киһиэхэ хааччахтанан хаалар кини. Ол иһин көҥүл өттүнэн, өйдөөн диэн эмиэ барыта өйдөбүл өттүнэн кэлиэхтээх буолуохха. Аны туран буоллаҕына, это биһиги бу отучча сылы быһа архааҥҥы өйдөбүлгэ иитиллибит быһыытынан, быһыытынан наар барыһын эрэ көрө сатыыбыт. Тыа сиригэр таххан киһи сылгы көрөрө, сүөһү иитэрэ бу аҥардас барыһа эрэ кэрэтэн буолбакка, бу Дьиэ кыылын кытта, сүөһүнү кытта алтыһар дьон дьол ээ. Мин билигин холоро быһылга аһата сылдьабын, атынан айанныыбын, онтон наһаа үрдээҕин астынабын. Онтон туох да барыһы ылбаппын. Үп-харчы өттүнэн ылан көрдөххө. Сорох дьоннор отто этэллэрэ буолуо бу киһи иллэҥэ бэрт буолан таххан онно сытар диэн. Ол гынан баран бу киһи кутун-сүрүн хайаан даҕаны аһатыахтаах. Биһи наар өйбүтүн эрэ аһата сатыыбыт. Өйбүт эрэ баҕатын толоро сатыыбыт. Олору куоракка квартира атылаһарыҥ диэн биллэн турар наадалаах. Ол гынан баран иккис квартираны ыларыҥ, онтуккун кэҥэтэриҥ, онно кэрэтиһэн киирэн барарыҥ. Онтуоҥ өйгөр эрэ наада. Массыына холобура наадалаах эйиэхэ. Сүүрдэргэр атах оҥосторгор хайаан даҕаны бу көлөлөөх буоларыҥ наадалаах. Онтон дьэ крутой массыына бииртэн биирэ кэрэтиһэн баран иһэриҥ, дьоҥҥо киэбирэ сатаан көрдөрөр курдук буоларыҥ бу өйгөр эрэ наада. Өйүҥ эрэ этэр бу миэнэ диэн. Ону бу туһалаах уонна буоллаҕына бу киэбириигэ туһалаах диэн таһынан баран хаалыыта баар буолар. Ол иһин мин баҕарыам этэ, хаастарын сиппит дьон бу салгыҥҥа таххан салгын сиэн, арыллан, астынан дуоһуйан, бу сылгыны сүөһүнү кытта алтыһан, айылҕабытыгар төннөн, төһөлөөх дуоһуйуу бу сүрэх, сүрэх көрдүүр аһылык. Үрэххэ аһылык наада. Ону холобура эн ол таас квартираҕа олорон эрэҥҥин ыарахан баһылгыны тыынан бараҥҥын оҥорон көрө-көрөҕүн дьэ махтанаҥҥын төһөнөн эбиниэххиний? Сылгыны, сүөһүнү, кыылы-үөлү, айылҕаны кытта алтыстаххына дьиҥнээх махтал, дьиҥнээх арыллыы онно кэлэр. Эн толкуйдаан көрүҥ. Алыс наһаа уһаабаппын. Тоҕо диэтэххэ билигин бу сибээһим мөлтөх буолан видеону угарга сүрдээх күчүмэҕэй. Онон чэ манан түмүктүүм. Онон өссө төгүл этэбин кулун тутар икки күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэҥэ нэһилиэгэр Балыктаах бөһүөлэгэр сарсыарда уон чаастан биллэриитин манна ханна укпуппар онно эбии киллэриэҕим описание диэҥҥэ. Уонна оттон рутубка көрөр буоллаххытына бука диэн эмиэ тархата сатааҥ. Тоҕо диэтэххэ билигин ютубка көрөр уустуктардаах буолла үгүс дьоҥҥо. Хаастаах айан өттө БПН диэн аһатаан туттубат дьон бааллар. Онон рутубка киирэн көрөр буоллаххытына ракетаны баттааҥ уонна комментарийда диэн суруйаҥҥыт маны тэнийэрин тарҕатарын туһугар уга диэн кыһаллаһатааҥ. Ити курдук этэҥҥэ буолуоҕуҥ.